Kardom donmarli. Pini abangke puthot la kove ajo kopisi klemdun thu nangji ma pu alam itum chethan pon thu nangji jo. Kove sai telo. Ladak kom se kom laso Malik along rong 500 kove do. Non neli theklong, ba Hemphu kepu ateng ke, Malik kepu ateng ke rong 500 do. Do ta doji bon penang an adang do. Lapen labangso kove ajo along ako isi ale kedo muchot neli kethek thu long abang lason helo. Latum ladak abangke jo Golmoris Arleng alam pen Karbi alam pen keputong pu ne Golmoris la rong 500 along ta Golmoris ta chom 500 edun thudet. Lasi ale abangke lahelo. Latum aphan neli karju ateng abangke la kove anam an thakthak ke la Golmoris anam ta long pusi neliphan nangthan. Lasi ini ke rong 500 akove ke nanglitum mathatha, lakh throksi nerkep ke longji bon. Athe ta do-o, non abang athe lik-etlo. Athe do-o lang. Kangjui. Kemen kelik li ta do-o lang. Jo. Golmoris te Golmoris la jo. Arong tin apabon lalo jo. Plastic ri pen rak klai la arong pachipi pai. Jo. Plastic ri pen rak klai la. Non abang chu isap lik-etlo. Golmoris ke ningkan isi pen isap-et, hala chu isap lik lalo jo. Ke non thekup along kete. Poma thekup adang bi thita poma si Golmoris si. Poma te thiplo. Lapulo tangte itum double ale a-profit dolo. Lasi itum Karbi Anglong ta la Golmoris abang me pulo tangte kove adang the-o atum, kove arong do atum abangke Golmoris e tha. Golmoris ke-e porman tha. Kosoi ni ladak neli ketheklong ateng, dak ke Karnataka state arlo, South India lo. Bangalore city pen 10 ghonta kahelo la, rong ajo si neli non do. Ajo. Neli Malik abari along kevang neli ta. Ajo. Golmoris si poma si patap thiplo. Thekup along kete, ketheklong ateng pute penang an kelongji, Golmoris puset le ekdom sok aboi ateng. Mepik pik jo. Lasi ilitum ta Golmoris abang e ponte ale abang doji. Ilitum apirthe Karbi Anglong, Assam apirthe ta, dak ta longle mesen apotsi. Longle inghan ajo ke mepik, longle angpo, longle inghan ajo mepik. Ajo. Kove arong abang ke ilitum mason he. Seta kove abang dak atum ke kemen ansi kelik. Kove abang ke athe abang ke kadokave homan. Jo, Golmoris si pang, tom ik thingthang lo jo, jo. An aro Golmoris ke-ong. Anke kelik abang ke ingchin adon kam pen lapu arlu po. Bek chevek lok po, kelik abang ke cheparam thupik. Lason lo kelik nangji abang ke. Ke-e abang ke, jo. Lahelo rosit abang kok la. Lahelo ke-e. Rosit kok la angkur la arong along angkur. Arong along pat cherap retik abang ke laso plastic ri pen kok dun la. Arong phari phari lake. Jo labang non si arong kimi lang. Ladak abang ke Golmoris abang ke aling pen adar pachelolap. Aro padolap. Jo, jo. Thihek ketame labang ta kechan so kali jo. Jo, la te pom ma lo jo. Kove abang do lang jo, kemen iklo. Machine pen pan lapong ke hum put ha. Paklo lok la. Dopik. Anke labang ke cockroach. Coco rong lake jo. Ilitum along do ma coco po. Ajo, lake athe lake jo. Jo. Lake athe lo. Mosola, mosola along kekoidun aphan. Hala gorom mosola ason, jira mosola ason koidun pu la mo. Biryani ahan a-an itun along kejokdun mosola athe jo, athe side lo. Jo, jo. Arong ilitum along ta ete meji, as Karbi Anglong ta coco rong. Ilitum along ke neli theklongle dunia vene ta jo aro lason. Khaipik. Labang koko lo, la kove rep along ke-e ding. Arong rat ding de. Athe dopik jo ho lo na buruk sik. La gulmoris lo. Ya, pha pana dopik le. Inglong chirung abang ke rubber lok lo. Rubber lok lo, rong suri phli do, rong suri pho ni do rubber ta. Ya. Ilitum ta porman si nang la kove kedo atum hedi, kove lake khai pik jo. Jo. Jo, irong pera kove along si ko-an gulmoris alin long inda ke. Ilitum ta porman si nang gulmoris achili ri ra hedi. Ilitum ta gulmoris edun si nang ale doji neli matha ateng pulo tangte ladak theklong ateng pulote. Lasi pini video abang la-an avelo, kardom.